terjadilah serangan dari perampok tujuh orang ke rumah Haji Zainal Ilmi jam 2 malam. Ngetok jam 2 malam, dibuka oleh sidin. Perampok mengeluarkan akan pistolnya. Nang batujuh masing-masing bawa pistol sebuting sorong. Angkat tangan. Sidin maangkat tangan. Allahu Akbar. Gugur pistolnya. Semunyaannya. Urangnya taduduk. يرجون منه شفاعة صلوا عليه. Oleh sebab itu, almarhum Guru Haji Sunan Muria berkata kepada muridnya pada pengajian. Ini kata apa lagi ya? Kita ini krisis ulama sudah. Nang bujur-bujur kawa membaca kitab gundul. Nang cukup ilmu alatnya, usul fikih menguasai dan fikihnya. Sampai ke madhab nang ampat menguasai. Sudah habis. Ulumul Quran mulai makharijil huruf dan tajwidnya, sampai kepada lagu dan qiraatnya, sampai kepada usul tafsir dan tafsirnya yang disebut mufassirin, sudah habis di Martapura. Orang yang bertitel muhaddisin, yang selalu bisa memisah antara hadis sahih dengan yang lain daripada sahih, menguasai ilmu usul hadis dan hadisnya, bisa mengistimbat akan hukum di dalam hadis itu, sudah habis di Martapura. Orang nang menguasai ilmu alat, sorof, nahu, balaghah, mantik, sudah habis di Martapura. Istilah dokter nang spesialis habis, tinggal dokter umum lagi, seraba sedikit. Macam apa ini urusannya ini? Ini hanyar aja pulang kita ditinggalakan Guru Rasad pulang. Masjid Martapura kada pernah kosong dari pengajian seminggu sekali, umum. Mulai dari Masjid Pisang Bari-Bari namanya, nang kaumnya itu Habib Muhammad Habib, merangkap jadi imam rawatib. Nang asal membangun tihang ampatnya adalah Datu Apip yang digelar Datu Landak, orang Dalam Pagar, dibantu dengan orang Pasayangan yang disebut Datu Kaya, dibantu dengan orang Kampung Malayu, turunan Gusti-Gustian, sebagai sekretaris, dibantu oleh orang Tunggulirang, ya kan, sebagai penasehat. Ampat kampung inilah asalnya nang mempelopori akan bangunan Masjid Martapura. Di zaman Waliullah Tuan Guru Tangah Hilmi, Haji Zainal Ilmi bin Haji Abdus Somad. Gubernurnya Wilono, orang Jawa. Almarhum Kai Haji Zainal Ilmi atau Tangah Hilmi diberi pangkat sebagai pembantu keamanan negara Republik Indonesia. Taubatnya Ibnu Hajar di tangan Haji Zainal Ilmi. Kepala perampok nang paling ulung. Dan lain-lain daripada kejahatan-kejahatan lagi. Kalau ada senjata-senjata yang hilang, datanglah lapor kepada Haji Zainal Ilmi. Beliau menjawab, senjatanya di anu pun, nang menjumputnya si anu, tapi jangan dipukuli. Bilanya sudah nyerahakan, bari maaf aja. Inggih, jar kapala pel polisi, bahari pel polisi. Upas mencari urang tu dapat mengaku bujur. Pokoknya sidin ini adalah ikut di dalam masalah keamanan. Istilahnya termasuk ABRI nang tidak memakai pangkat. Terjadilah serangan dari perampok tujuh orang ke rumah Haji Zainal Ilmi jam 2 malam. Ngetok jam 2 malam, dibuka oleh sidin. Perampok mengeluarkan akan pistolnya. Nang batujuh masing-masing bawa pistol sebuting sorong. Angkat tangan. Sidin maangkat tangan. Allahu Akbar. Gugur pistolnya. Semunyaannya urangnya taduduk manggatar, kada kawa bagarak lagi. Sidin lihatakan aja. Turun sidin ka bawah barumahan, nangkap ayam dua ikung inguan. Sumbalih lalu dikuyak. Garak bini sidin nang tuha dan nang taanum. Nang sikung bamasak, sikung manggawi iwak. Masak, maka si perampok tadi disuruh sidin, naikan pun, hanyar kawa bajalan naik. Makanan pun, pas banar lapar guru ai jar. Perampok dibari makan. Rokok dilikitakan pulang, tak dilikitakan rokok. Nah, rokok karosok bahari. Nah, sebuting-sebuting dilikitakan, bah, perampok segala. Kupi pulang, nah, kupi dalam pagar, bah, medet. Suruh ni pulang bantal guringan pun, kada, ulun handak bulikan aja. Ayo. Gubernur tahu lawan polisi tahu, dibari sidin pistol dua buting. Haji Zainal Ilmi. Ngaran urang tuha kada bisa malatih menembak, pistolnya ada, bakarak pistol tadi. Terpakai. Lain cucu sidin, babalik mintu nembakkan aja, asal urangnya di sana banyak. Asli loh, bukan pistol mainan, asli. Maco aja kada bisa. Asli, asli. Nah, pelornya. Ai, ada bujuran. Gaya. Apa? Ada musuh sekarang membuka gabus dulu. Soal politik itu di bawah kelasnya. Di atas dari politik, siasat namanya. Di atas dari siasat, sirri ngarannya, kasyfi ngarannya. Orang yang dapat ilmu kasyaf ini mengatasi akan orang yang utaknya cuma di siasi, apalagi utaknya hanya di politik. Semuanya ini adalah kerjasama untuk menjaga keselamatan, keutuhan, kejayaan negara kita ini. Hubbul watan minal iman. Kita dirusak urang setiap segi. Paham? Hah? Dulu kita mendangar cuma minuman keras. Sekarang ada lagi narkotik. Ada lagi taksi kota. Apa? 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 Taksi apa? Nah, ekstasi, ulun taingat taksi aja. Ekstasi. Timbul lagi narkoba, akan timbul lagi narkobang. Semua ini adalah orang merusak negara kita. Kenapa jadi negara kita dirusak orang? Karena mayoritasnya Islam, hai ibu-ibu sekalian. Bersatulah Islam untuk memerangi apa-apa kejahatan-kejahatan ini. Janganlah kita lu-lu gua-gua bilangnya Cina. Harus bersatu kita, bersatu padu. Dirusak urang banar sudah. Pergaulan muda-mudi dimasukkan urang jua sudah. Dahulu sekolahan bebinian sebelah, bahalat di antaranya itu pulang lalakian dahulu. Wahini bangku nang ini bini-bini, bangku tatayanya lalakian. Bainjaman petlak. Ujar arwah Haji Ibad, kadinya belajar jar, tetapi mencari pacar. Ujar Haji Ibad. Kalau sudah di sini, di sekolahan sudah nang kaya ini, pergaulan bebas ini ada sudah. Terjadilah kenakalan remaja. Kada mau lagi handak dikawinakan lawan tuan guru, kada hakun. Ulun sudah bajanji lawan pacar ulun, Haji Jaini Mursid. Pabila Haji Jaini Mursid itu mati, ulun mati jua. Munnya sakit parut, ulun sakit parut jua. Nah, sahidup samati tu janji sudah. Dengan pelam-pelam pulang, kaset-kaset modern, bahurup cincin. Umpat jua urang Islam bahurup cincin, no. Bahurup cincin. Masalah cincin ada urusannya kena di kitab ini. Fikih ini. Supaya jangan sampai jadi fasik. Masalah hadir walimatul arus, nang mana nang wajib, nang mana kita wajib di rumah aja, kada usah seruan lagi, ada masalahnya di kitab sini. Supaya kita ini jangan terpengaruh dengan apa-apa kemodernan yang sekarang.